Ya, pemirsa, buka puasa massal terbesar untuk keluarga pengungsi digelar di kota Gaza, Palestina. Acara ini melibatkan ratusan pengungsi yang kehilangan rumah, harta, dan keluarga akibat konflik berkepanjangan antara Israel dan Hamas. Komite Masjid di Gaza menyelenggarakan buka puasa massal terbesar untuk keluarga pengungsi di kamp pengungsi 18 di wilayah Netzarim pada hari Sabtu. Hal ini sebagai bagian dari upaya kemanusiaan berkelanjutan untuk mendukung warga Gaza selama bulan suci Ramadan. Rekaman video menunjukkan warga Palestina berkumpul di sekitar meja panjang yang membentang di seluruh kamp di tengah suasana gembira dengan senyum terpancar di wajah mereka. Juru bicara Komite Mesir menyatakan bahwa acara buka puasa massal tersebut adalah acara buka puasa terbesar di jalur Gaza yang digelar di kamp pengungsian kemanusiaan terbesar, Kamp Netzarim. اليوم اللجنة المصرية تقيم هذه المائدة مائدة الإفطار وطبعا على أرض مخيم نتسريم أكبر مخيمات قطاع غزة. اليوم نشاهد أبناء شعبنا ونشاهد اللجنة المصرية ونشاهد كل من طبعا يتواجد في هذا المكان طبعا له رمزية كبيرة. وطبعا اليوم سنشاهد أكبر إفطار جماعي على مستوى قطاع غزة خاصة هنا في مخيم 18 نتسريم أكبر مخيمات قطاع. Warga Gaza menyebut buka puasa massal itu sebagai berkah yang memungkinkan warga pengungsian merasakan kebersamaan setelah bertahun-tahun konflik. أول حاجة كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم. اليوم هذا كثير حلو بالنسبة لنا خصوصا إنه في هذا المكان اللي كان صعب الوصول له أثناء الحرب على قطاع غزة. Setelah berbuka bersama, para pengungsi dihibur lagu-lagu keagamaan yang menggema di lokasi tersebut. Warga Palestina melaksanakan sholat Jumat pertama di bulan Ramadan di Masjid Al-Quds, kota Gaza. Sholat Jumat pertama di bulan Ramadan digelar warga di lingkungan Rimal, kota Gaza. Pelaksanaan ibadah berlangsung khusyuk di tengah nestapa yang diderita warga Gaza. Sebelum menggelar sholat Jumat, warga harus membersihkan puing-puing Masjid Al-Quds usai dibombardir Zionis Israel. Warga juga berinisiatif memperluas ruang salat untuk para jemaah. Setelah gencatan senjata pada Oktober 2025, pemerintah Gaza menyatakan ada 835 masjid dan 3 gereja yang dihancurkan penjajah Israel. هذا المسجد مع أنه دمر تدميرا كاملا لكن الناس بأنفسهم أعادوا بناءه وأزالوا هذا الركام ووسعوا هذا المسجد بعد أن كان يضيق بأهله، لكن بفضل الله عز وجل توسعة هذا المسجد وإزالة الركام أدت إلى رجوع الناس إلى هذه المساجد بفضل الله سبحانه وتعالى. أعداد كبيرة لا نقول بالمئات بل بالآلاف يقصدون هذا المسجد قربة لله سبحانه وتعالى، وخاصة ونحن في شهر رمضان، شهر الإقبال على الصلاة وشهر الإقبال على أعمال الخير. Ratusan umat muslim menggelar buka puasa bersama dan sholat tarawih di Times Square, New York, Amerika Serikat. Acara tahunan ini diselenggarakan oleh komunitas Wayo Flives. Panitia membagikan 1.500 paket makanan berbuka dan 1.200 mushaf Al-Quran dalam berbagai bahasa kepada jamaah dan masyarakat sekitar. Kegiatan ini berhasil menarik perhatian turis dan warga lokal. Bahkan 2 warga Amerika Serikat memutuskan masuk Islam di tengah acara. Kegiatan iftar di Times Square pertama kali digelar pada 2022. Pemirsa, warga kota Cologne, Jerman menyambut Ramadan dengan memasang lampu hias di jalan. Jalan-jalan di kota Cologne, Jerman kembali semarak dengan hadirnya lampu hias yang menawan. Lampu bulan sabit dan bintang dipasang di sepanjang jalan Venlo Pusat di distrik Ehrenfeld. Hal ini untuk menandai datangnya bulan suci Ramadan sebagai bagian dari perayaan keberagaman. Kota Cologne memiliki lebih dari 100.000 penduduk muslim dan menjadi lokasi salah satu masjid terbesar di Jerman.
Warga Dhaka, Bangladesh menggelar tradisi berburu takjil di pasar Chowk Bazar. Pasar Chowk Bazar di Dhaka, Bangladesh dipenuhi ratusan orang yang berburu makanan lezat untuk berbuka puasa. Kios-kios pun dipenuhi ratusan makanan lezat serta menggugah selera. Tak pelak, aroma wangi dari berbagai makanan semerbak di udara. একটা ঐতিহ্য বাহী এই জন্য মনে করেন পুরান ঢাকা সবাই চায় যে পুরান ঢাকা থেকে খাবার সংগ্রহ করার জন্য। এটা মনে করেন যে এই ব্রিটিশ আমল থেকে বাপদাদার ইয়ে থেকে এটা চলে যেতেছে, ঠিক আছে। এখানে মনে করেন এমন কিছু নাই যে আপনি না পাইবেন, সব পাইবেন এই যায়। এই জন্য এই পুরান ঢাকার ইটা একটু বেশি চাহিদা। রমজান মাস বলেন, তারপর ভাজা পোড়ার ইয়া বলেন, সবকিছু হচ্ছে পুরান ঢাকা, ঠিক আছে। Pasar berusia 400 tahun ini menjadi pilihan banyak warga untuk berburu makanan selama bulan suci Ramadan. Hal ini karena hampir semua jenis makanan tradisional Bangladesh bisa ditemukan di sini. একটা ঐতিহ্য বাহী এই জন্য মনে করেন পুরান ঢাকা সবাই চায় যে পুরান ঢাকা থেকে খাবার সংগ্রহ করার জন্য। এটা মনে করেন যে এই ব্রিটিশ আমল থেকে বাপদাদার ইয়ে থেকে এটা চলে যেতেছে, ঠিক আছে। এখানে মনে করেন এমন কিছু নাই যে আপনি না পাইবেন, সব পাইবেন এই যায়। এই জন্য এই পুরান ঢাকার ইটা একটু বেশি চাহিদা। রমজান মাস বলেন, তারপর ভাজা পোড়ার ইয়া বলেন, সবকিছু হচ্ছে পুরান ঢাকা, ঠিক আছে। Pasar Chowk Bazar akan terus melestarikan budaya dan warisan kuliner Bangladesh. Warga Dhaka, Bangladesh menggelar tradisi berburu takjil di pasar Chowk Bazar. Pasar Chowk Bazar di Dhaka, Bangladesh dipenuhi ratusan orang yang berburu makanan lezat untuk berbuka puasa. Kios-kios pun dipenuhi ratusan makanan lezat serta menggugah selera. Tak pelak, aroma wangi dari berbagai makanan semerbak di udara. একটা ঐতিহ্য বাহী এই জন্য মনে করেন পুরান ঢাকা সবাই চায় যে পুরান ঢাকা থেকে খাবার সংগ্রহ করার জন্য। এটা মনে করেন যে এই ব্রিটিশ আমল থেকে বাপদাদার ইয়ে থেকে এটা চলে যেতেছে, ঠিক আছে। এখানে মনে করেন এমন কিছু নাই যে আপনি না পাইবেন, সব পাইবেন এই যায়। এই জন্য এই পুরান ঢাকার ইটা একটু বেশি চাহিদা। রমজান মাস বলেন, তারপর ভাজা পোড়ার ইয়া বলেন, সবকিছু হচ্ছে পুরান ঢাকা, ঠিক আছে। Pasar berusia 400 tahun ini menjadi pilihan banyak warga untuk berburu makanan selama bulan suci Ramadan. Hal ini karena hampir semua jenis makanan tradisional Bangladesh bisa ditemukan di sini. একটা ঐতিহ্য বাহী এই জন্য মনে করেন পুরান ঢাকা সবাই চায় যে পুরান ঢাকা থেকে খাবার সংগ্রহ করার জন্য। এটা মনে করেন যে এই ব্রিটিশ আমল থেকে বাপদাদার ইয়ে থেকে এটা চলে যেতেছে, ঠিক আছে। এখানে মনে করেন এমন কিছু নাই যে আপনি না পাইবেন, সব পাইবেন এই যায়। এই জন্য এই পুরান ঢাকার ইটা একটু বেশি চাহিদা। রমজান মাস বলেন, তারপর ভাজা পোড়ার ইয়া বলেন, সবকিছু হচ্ছে পুরান ঢাকা, ঠিক আছে। Pasar Chowk Bazar akan terus melestarikan budaya dan warisan kuliner Bangladesh. Meja buka puasa sepanjang 3,5 km di Beirut, Lebanon memecahkan rekor dunia. Acara ini juga dihadiri 5.800 peserta dan 700 panitia. Warga Beirut, Lebanon menyemarakan Ramadan dengan menggelar pemecahan rekor dunia. Sebanyak 700 panitia melayani 5.800 orang untuk buka puasa bersama. Acara buka puasa yang dihadiri Perdana Menteri Lebanon Nawaz Salam mencatatkan rekor meja iftar terpanjang di dunia sepanjang 3,5 km. Peserta buka puasa juga dihibur dengan atraksi pemusik yang bergelantungan di langit-langit. يعني أنا بيهمني إنه هو الهدف خيري أساسي. إذا كانت it's an added value بس إذا ما كانت نحن بالنسبة لنا هو الموضوع خيري 100%. Diselenggarakan oleh Asosiasi Agia Launa, acara ini bertujuan untuk memperkuat solidaritas sosial di Lebanon.